санаабар, бу педагог буолан баран киһи сатаабатаҕа суох диэн саныыбын. Ол иһин бэйэм үлэбэр наар ол девиһынан туһанабын оҕолорбор иһин барытыгар киһи сатаабата суох. Хайтах баҕар оҕону баҕалаах эрэ буоллун, киһи үҥкүүлэтэ үөрэтиэҕин сөп. Үйэ сайдан иһэр, уларыйан иһэр. Син биир педагог ону кытта тэбис-тэҥҥэ уларыйан иһэр. Оҕо көрүүтэ, оҕо сайдыыта тэбис-тэҥҥэ уларыйан иһэр. Дьылы, сылы кэмэ, сыл кэмигэр игин барытыгар. Онно биһиги тэбис-тэҥҥэ оҕону кытта биир сайдан иһэбит. Хаҥаҕа үөрэнэн, саҥалыы үҥкүүгэ үөрэнэн, оҕону оҕо интэриэһин тардар гына киһи бэйэтэ эмиэ сайдан иһиэхтээх тэбис-тэҥҥэ. Эбии үөрэхтээһин урук-уруккаттала мин бэйэм бу үөрэҕи эбии үөрэхтээһинтэн ылбытым иһин олох улахан суолталаах диибин оҕо бэйэтин инникитин буларыгар уонна бэйэтэ бу иллэҥ кэмин кини аттарына үөрэнэригэр. Бу билигин дополнительное образованиеҕа үрдээх элбэх кружоктар бааллар. Оҕо төрөппүтүн кытта кыра эрдэҕинэ, конечно, оҕо билбэт. Ол гынан баран төрөппүт сөпкө кинини тайаннардаҕына, бу оҕо элбэххэ элбэх билиини, элбэх сайдыыны ылыаҕын сөп. Дополнительное образование оҕо олох үрдээх элбэх билиини, көрүүнү биэрэр. Бу боппуруоска мин этиэм этэ, орто үөрэхтээһин уонна эбии үөрэхтээһин син биир бэйэ-бэйэлэрин дьүөрэлэһэллэр. Оҕо инникитин буларыгар бу биһиги икки тэрилтэ үлэлиибит. Син биир кинилэр, например, физика, технология уруоктарыгар сылдьаннар кинилэр эбии үөрэхтээһиҥҥэ бараннар онтукаларын сайыннараллар дии саныыбын. Химия предметын бу тыл үөрэҕигэр, например, нуучча тыла, саха тыла оҕо суруйа журналистика кружога диэн баар буолар. Ол онно кини иһин биир тыл үөрэх үөрэҕин онно үрдээҕин туһаналлар дии саныыбын. Оҕо дьарыктанарын кэмигэр кини иһин биир иһигэр бурдук дьаһанар. Бу наадалаах дуу, наадата суох дуу киниэхэ. Ол гынан баран оҕо куруһуокка сылдьарын тухары педагог кини интириэһин тарда сатыыр. Араас ньыманан, араастаан үөрэтэн бу оҕону биһи тутар буоллахпытына, ол аата киниэхэ интэриэһинэй. Кини бу куруһуок тан барар түгэнигэр, ол аата биһиги киниэхэ интэриэс үөскэппэтибит диэхпитин эрэ сөп. Ол уһун наар киниэхэ интэриэһинэй буоларын наадатыгар биһиги араас үлэни барытын хайысханан тутуһан үлэлиибит. Кружогуттан буолуо дии саныыбын мин. Сорох кружок үс да сыл үөрэниэҕин сөп, сорох кружокка 5 сыл үөрэниэҕин сөп диибин. Мин бэйэм үҥкүүм киэнин олох азы диэммин 5 сыл үөрэтиэм этэ. Уонна оҕордук да үөрэтэ сатыыбын. Ол гынан баран, бу 5 сыл устата үөрэммит оҕо, если баҕарар буоллаҕына, кини дальше хаалар эбит. Мин ити первый класстан оҕону ылабын. Ол гынан баран бу баҕалаах оҕом үксэ кружогун бүтэрэн да бараннар чисто бары 11 класска дылы сылдьаллар. Потому что бу оҕону 5 сыл үөрэтэн бараҥҥын эн самай результат ылар сылларын онтон кэлэллэр эбит кини улаатыытын саҕана. Үлэлиирбит тухары бу воспитательнай үлэ улахан оруолу оонньуур оҕону. Билиҥҥи оҕо сүрдээх сайдыылаах кэмҥэ кини телефоҥҥа наһаа олорор. Кини ол телефоҥҥа олорон олох кэлимиэн да баҕарыаҕын сөп. Ол иһин оҕо урукку буотах коллектив диэҥҥэ үөрэнэр. Кини урук бары телефон ыйын суох буолан бары иһин биир бииргэ сылдьа үөрэнэллэр. Билин баллаан оҕордук буотах. Оҕо тус-туһунан кини телефоҥҥа доҕордоох курдук. Ону буоллаана биһиги ити оҕону тэҥҥэ барыларын ыҥыраммыт кинилэр общайся гына үөрэнэллэр эбит диэн. хаҥаттан үөрэтэбит биһи кинилэри. Уонна оҕо араас аһаастаах оҕолору кытта тэҥҥэ үөрэнэр. Ол иһин буоллаҕына ол оҕолору кытта эмиэ тэҥҥэ кэпсэтэ, бу оҕолору кытта общайся гына үөрэнэр диибин. Онно эппиэтинэскэ наһаа улахан эппиэтинэс. Например, миэхэ үҥкүүгэ сылдьар оҕолор биир эмэ үҥкүү оҕо кэлбэтэҕинэ, оттон бу оҕолор үҥкүүбүт ыһыллан хаалар буоллаа дии. Ол иһин олох обязательно кэлиэхтээхтэр. Ол иһин ити тыллартан сыттаан оҕо мин оҕолору подводи подведи гынабын диэн эмиэ туохтаах буоллаа дии киниэхэ уже заложеннай буолар. Ол кини олох эппиэтинэскэ үөрэнэр диэн. Бу үлэлээбитим тухары сүрдээх элбэх оҕо мин идэбин, мин оттон баһылаабыт идэбин кинилэр эмиэ бу сыллар тухары үҥкүүлээн первый класска киирэн баран 11 класска дылы үҥкүүлээн тахсан бараннар дальше идэ баһылыы бараллар. Онно элбэх оҕо туттарыста. Олох кистээбэккэ этиэҕим. Үрдээх элбэх оҕо туттарсар уонна оттон биир-икки сыл туохтаан үөрэниим игин баран сорох оҕо тохтуур, сорох оҕо бара турар дальше. Онно оттон мин бэйэм иһин биир кэтээн көрөбүн, кинилэр үөрэххэ киирэллэригэр, бу хореограф үөрэххэ киирэригэр туттарсалларыгар хайдах кинилэр төһө бааллаах туттарсалларын иһин ыйыталаһабын, бэйэм оҕолорбун. Онно бэйэм мин үлэм түмүгэ курдук ананабын. Бу оҕо хас баалга туттарсан киирэрэ. Ону оҕолорум оттон үксүлэрэ сүүстүү баалы ылаллар. 100 баалтан 100 баалы ыланнар киирэллэр. 98 баалы ылаллар, 96 баалы ылаллар. Онон иһин биир бу киһи үлэтин түмүгэ онон көстөр дии саныыбын. Ону үөрэнэр кэмнэригэр бу оҕо например, кэлэн эйиэхэ эттэҕинэ, биһи маны үөрэппиппит эбит, биһиги маны хайаабыт эбиппит, олун быдан чэпчэки игин диэтэхтэринэ эмиэ киһи үөрэр. Ол гынан баран быраҕар оҕолор эмиэ бааллар. Онуттан киһи испэр эмиэ хомойобун, конечно, бу оҕо бырахта диэммин. Үрдэх талааннаах оҕолор быраҕаллар ону үөрэҕи. Ол гынан баран иһин биир үлэлээбэт буоллахха, зачем учиться диибин оҕолорго. Эн үөрэннин, ханнык да үөрэххэ үөрэн, эн эбиһээт үлэһит буолан тахсыахтааххын диэн. Үлэ барыта ыарахан, үлэ барыта требованиелаах, киһи үлэтигэр бэриниилээх буолуохтаах диэн. Эбии үөрэхтээһиҥҥэ үрдээх элбэх киһи сыратын уурар, үлэтин уурар. Онно бу иитэр үлэҕэ ханнык хайыска хайысхаҕа күүскэ хайдыахтааҕын киһи хайаабат, потому что туох баар хайысхаҕа барытыгар киһи тэҥҥэ үлэлээтэҕинэ эрэ бу сайдар кыахтаах. Эн оҕону эрэ оҕо иитиитигэр эрэ үлэлээбэккэҕин, кини төрөппүтүн кытта өссө күүскэ үлэлээтэххинэ эрэ бу төрөппүт интириэһэ эмиэ үөскүүр. Уонна төрөппүт оҕотун поддержкалаатаҕына эйигин поддержкалыыр. Ол иһин бу иитэр үлэ икки өттүгэр төрөппүт уонна оҕо өттүгэр күүскэ үлэлэниэхтээх. Урут уруккаттан оттон төрөппүт диэн оҕо иннигэр турар киһи. Аан бастаан эн үчүгэйдик төрөппүтү кытта үлэлээтэххинэ, эн оҕону кытта үлэлээҕин. Төрөппүт оҕотун интэриэһин иһин биир көмүскүүр уонна оҕото тугу дьарыктанарын билэр буоллаҕына, эйиэхэ оҕотун биэрэр. Ол иһин төрөппүтү кытта бу иитии да үлэтигэр, кинини кытта культурно-массовай да өттүтүгэр үлэлэһэҕин. Бу төрөппүтүн манна диэн эттэххэ оттон кини хаччы табыллаа диэ. Кини хаччылаах, бу оҕотун таҥаһын кини тиктэрэр, оҕотун кини ыытар, куоракка конкурска да ыыттын, соҕуруу күүлэйдэтэ да ыыттын, бу төрөппүтүн эппиккэ дылы саамай бастакы миэстэҕэ турар үлэҕэ. Ол иһин киһи оҕону хайыннарарга ким биир төрөппүтүн кытта тэбис-тэҥҥэ тутан, тэбис-тэҥҥэ үлэлэһэр. Мин төрөппүттэрбин кытта бу оҕону кытта кинини как бюджетник эрэ курдук көрбөппүн, олох сыллата. Бу кини киһи, мин кинилэри кытта наһаа үчүгдүк сынньаныахпын сөп, оҕолорбутун илдьэ бараммыт, биһи кинилэри кытта саас тыаҕа бараммыт наһаа үчүгдүк эмиэ хатааһылаан аҕай кэлээччибит, бэйэбит сынньанан аҕай кэлээччибит. Ону таһынан төрөппүттэрбин кытта мустаммыт үрдээх элбэх мунньахтары ыытабыт, үрдээх элбэх диспуттары ыытабыт. Бу таҥастарбыт, бу барыыбыт-кэлиибит туһунан үрдээх элбэх кэпсэтиилэри бары ханна эрэ бараммыт сынньанан кэлэбит. Төрөппүтү түмтэххэ оҕо түмсүүлээх буолар. Эбии үөрэхтээһин билиҥҥи кэмҥэ улахан вниманиета суох диэхпин баҕарабын. Мин вниманиеҕа ууруллубат. Иккис былааҥҥа иһин биир сылдьар. Ол гынан баран бу тэрилтэ мин санаабар оҕо инникитин оҥкулун уурарыгар кини орто үөрэхтээһини кытта тэбис тэҥҥэ туруохтаах диибин. Мин билигин бу хас эмэ сылы быһа үөрэтэн бараммын, оттон, конечно, биһиги раһаны хаҥа технологияны туттабыт аҕай. Ол гынан баран бэйэбит кылааспытыгар, например, улахан танцевальнай залга, билин аныгылыы дуоскалар, аныгылыы аппаратуралар бааллара буоллар, бу төһөлөөх үчүгэй буолуо этэй? Ол суох биһиэхэ. Биһиги тугу эрэ көрдөрөөрү гыннахпытына, обязательно атын кылааска бараммыт көрдөрөн, бу маны бурдук буолуохтаах, оҕурдук буолуохтаах диэн тураммыт эрэ хайыыбыт. Мин кинилэргэ наар эдэр оҕолорго ханнык даҕаны үлэҕэ үлэлиир эдэр оҕону кытта кэпсэттэхпинэ наар бурдук диибин. Үлэ барыта ыарахан. Эн бу идэни бу тал, талбытын эн үлэлиэхтээххин. Үлэ барыта ыарахан, үлэҕэ барытыгар эппиэтинэс наада. Ол уһун эн үлэлээ, аан бастаан үлэлээ, үлэлии сатыахтааххын биир сыл. Хайдах да буоллун эн үлэлии сатыахтааххын. Онтон дьэ көрүөхтээххин. Дьэ кырдьык барсар эбит туһуохтун. Ол кэм баран эн туох дьиэҥҥин талбыккыный бу үлэни? Эн биир эн ис киллэрэҥҥин бэйэҕэр бу дьэ үлэлиэҕим диэҥҥин талбыт үлэм буолла. Ол уһун обязательно үлэлиэхтээххин. Мин бэйэм идэбин таларбар дьонум үрдээҕин олох утарсыбыттара. Бу хайдах дьахтар киһи буолан бараҥҥын эн ыал ийэтэ буолуон, хайдах үҥкүүлүһүт дьаарыгынаҕын диэн. Ону уох олох олох иннибин биэрбэтэҕим уонна барбытым. Мин үөрэххэ киирэн баран, конечно, үрдээҕин ыарырҕатар этим арыгардыгар. Олох кэнники курстарга тиийэн баран, оо, дьэ быраҕан испит киһи диэн эмиэ тыллар бурдук туох санаа үөскүүр. Ол кэм баран, бу маамалаах паапабар мин тыл биэрбитим, мин үөрэниэҕим диэбиппин олох тутуһаммын бүтэрбитим үөрэхпин. Онтон үлэлии сылдьаммын олох хайдах эрэ бурдук туох анаа кэлбэт этэ. Мин идэбин уларытыахпын сөп, мин идэбин хайыахпын сөп диэн. Олох наһаа бэриниилээхтик үлэлиир этим уонна сыыр мырдык олох үлэлээбэтэҕим. Наһаа таптаан туран идэбин наһаа хайаан туран. Ол уһун хаҥа педагогтарга этиэм этэ, оҕун таптыахха наада уонна бастакытынан төрөппүтү кытта үчүгэйдик үлэлиэххэ наада. Төрөппүтү кытта сыһыан үчүгэй буоллаҕына, бу оҕолоро кэлэллэр, оҕо интэриэстээх буолар. Уонна оҕону интэриэһиргэтэ сатаан. Тугунан барытына билигин үйэ хайдан наһаа үчүгэй олох. Тугунан баҕар киһи сайыннарыаҕын сөп оҕону уонна интэриэһиргэтиэҕин сөп. Ханнык баҕар тэрилтэ бэйэтин үлэтэ тахсыылаах, сайдыы, сайдарын туһугар коллектив үрдээх бэйэтэ сплоченнай буолуоҕун наада. Биһи коллективпытын мин инньэ дии саныыбын, олох бары бэйэ-бэйэбитигэр сплоченнайбыт диибин, көмөлөһөбүт. Ыарырхаппытыгар барытыгар эппиэт булабыт. Ээ, бу ыарахан диэн бараммыт илиибитин ыытан испэппит. Бары уонна бу эдэрдэргэ игин кэлбит оҕолорго көмөлөһөн, барыларыгар сүбэ-ама буолан, тэрилтэ сайдара үлэһититтэн, үлэһиттэн тутулуктаах, хас биирдии үлэһиттэн тутулуктаах. Ол уһун мин билигин оттон бу олох кистээбэппин, сааһыран, уже сааһырбыт киһиэхэ киирсэбин, эппиккэ дылы оттон үлэ, үлэлээн бүтэр сааһым кэллэҕэ дии. Ол буолан олороммун бурдук диэхпин баҕарабын. Киһи эдэр сааһыттан ыла өрө биэрбит буолуохтаах. Ити дьэ наһаа өрө биэрбитиҥ дииллэрэ эмиэ туохтаах гынан баран өрө биэрбит буолуохтаах киһи. Олох өрө биэрэн тураҥҥын уонна бэриниилээх буолаҥҥын үлэлээтэххинэ бэйэн хас биирдии үлэһит оҕордук бэриниилээх, хас биирдии үлэһит өрө биэрэн туран үлэлээтэҕинэ тэрилтэн барыта сайдыылаах буолар. Тэрилтэн оччоҕуна дьэ успуруоһа нэһилиэнньэҕэ үрдээҕин үрдүүр эбит.